Mäin Numm ass Marc Weydert. Ech së säit 1979 op der Gemeng Lëtzebuerg hei. D'Organisatioun vun der Schueberfouer, dat leeft iwwer d'ganz Joer. Et së permanent ze Changementer. Mir hunn an sech op der Schueberfouer 200 Etablissementer. D'Schueberfouer ass an éischter Linn emol Demande. D'Leit mussen Demandë maachen. Dat ass gutt, super. Mir musse kucken, wat erapasst, wéi vill nei Geschäfter datt mer huelen, wéi vill Neiheeten datt mer setzen an dann e Plang maachen an dann déi sécherheetstechnesch Featuren, alles, den administrative Deel, alles a sech op d'Rei bréngen an da kënnt dann iergendwann eng Kéier d'Organisatioun op der Plaz selwer. Da gi mer elo e bëssen iwwer d'Schueberfouer kucken. Well elo ass jo dat meescht ass jo elo schonn opgeriicht. Bonjour Madame. Ça va? Merci, excellent. Bon, merci. Ech kennen déi Forainen, déi hei zu Lëtzebuerg sinn, alleguerte vum éischten Dag un. Moien Här Zati, wéi ass et? Alles an der Rei héier? Ech weess ganz kloer, mat wiem datt ech ze dinn hunn a firwat datt déi Leit och hei sinn. Well déi Leit, déi bréngen der Stad hei eng enorm Beräicherung. C'est quand ça? C'est quand? C'est avant-hier. Oh là là, j'avais encore les cheveux noirs. Oui. Oh là là! On était jeunes et beaux. Dee Beruff fir mat Forainen oder Maartleit, dat ass schonn phänomenal. Dat, dat bréngt der iergend, dat mécht der d'Häerz op einfach. A wann s de dat hues, wann s de deen Don hues, dann hues de och e Bléck derfir an du hues och e siwente Sënn, wéi s de am Fong geholl dat solls opstellen.